Hola gente, ¿cómo está? Mira, ahí está disponible un Kia Sorento color gris, año 2010, full versión. Chanta, neumático, todo bonito, color está bonito, año 2010, centro electrónico, pantalla, cámara de proceso, sunroof, tiene centro cuero, full. Mira, bonito, versión bonito. 7 pasajeros eso. Hay 7 pasajeros. Cualquier cosa, escribe WhatsApp más 56 94 45 21 432. Está ahí disponible, Mall Coreano, calle Las Cabras, al lado de aduana, Portales, Mall Coreano. Sorento 2010.